15 din। Borok 29 jon borok tongo। Camp o kotojon borok tongnai aboni ulta case ni sab joto ni arrest wngjak. 15 din। Acha, ani kok khe norok camp khaina bagwi oro siniya. Nini nok maya de ba norok? Sir, emni oro khai o ration subo tongo. Ulta case ni sab joto ni arrest wngjak. Puila jokhon candidature ni pore IPFT bo jaga tong, Tipra Motha bo jaga tong, chwng siya phano. Tini prai 15 din ni pore Tipra Motha ni thani Kulai Champahawar seat ni control kintu phai paikha. Ang sana muchungo je camp, ei je norok camp khailaimani, oro tei age ekta camp wngkha, camp o porjonto habwi CPM rok bai borok bujak khai, ebong camp yakar ma kharkha. Camp hwnkhe no je nirapod abo ya. Camp ekmatro kichu din ni bagwi chwngno nirapod rwi mano, kintu camp manwi nirapod ya wngsa. Camp o tongkhai ek nombor wng mano, bipokho dol oro phai ekta silai phaikha, police gherao khai pistol uddar khaikha, somosto jubok kintu jail o chopjagwi mano, abo poristiti khai mano. Kebo oro nangya sokya petua ekta buma peri rikha, sap kintu khai tlangna abo amtwrwk tongo hai se. Mono politics, mono ma wansuknai. Ebong kichu kichu borok ang norokno onurodh khainai, jani jani elaka o norok samung tangdi. Je je elaka o camp nangwi borok tongmano, aro khe rajnoitik poristiti kaham. Aro CPM, IPFT, Tipra Motha jotono jani jani rajnoitik karjokolap khaimani. Jogo Kwpra o agi camp ma khaiba. Tini Binon Hazari ekta camp wng tong. Agi kintu Binon Hazari camp khaijakya. Ei prothom Binon Hazari camp wngnai. Achugwi norok ekta budget ano khwnan bising ridi. Nok tangnani bagwi mwswk budget nangmano. Ebong nong elaka theke bo kichu chada collection khainani daitto norok nahar. Oro jemon Prabhat Debbarma tongo chada rinai, Advocate Horidon Debbarma nischoi sankhe norokno chada rohornai. Oro kwbangma amtwi borom gwnang kormochari rok tongo. Onendro Debbarma nongno chada rinai ang sio hai se. Ang sao hai. Ang INPT tongphuru no bo ano saka, "Come and join my party, I need you." Ebong Maharaja ni amontrone no ang Tipra Motha join khai. O fact, bo deny khai maya. Maharaja no chubana bagwi nango phai. Thansa ni mari no rak rina bagwi phai. Kintu dol ni bising upodol swnamwi chini samung tangthok ya wngnai. Ang oro Rintu bono support khaikha hinwi sai ekta sangbadik sommelon. Maharaja le kha khaikha ba, Maharaja le chwngno sa sakha ba je nong prarthi kwrwi kha norok Animesh Debbarma, Dhirendra Debbarma, norok prarthi kwrwi kha norok prochar bondo khai hinkha ba. Tini jora chwng prochar khai tong le. Kichu kichu borok Patal Kanya ni press meet nugwi khub tongthokjak hai. Je tabuk bibinno jagani borok thangwi aro campaign ma khai. Aswk se. Kintu ani elaka ang kuno khaiglak, ang buini elaka mang thangwi samung tangnai, abo kintu abo uchit ya. Abo ang nojoro phaikha ang abono kaham babe naiglak. Ar dolni moddhe bikhub khub srishti ta khe, tang sai ba? Nirbachito wngnai khoroksa se. Oro to Tipra Motha ni wngwi char panch jon nirbachito wnglak le,